КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, гӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Россиялъул Федерациялъул хӀинкъи гьечӀолъиялъул Советалъул секретарасул заместитель Владимир Назаровасда цадахъ Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас тӀобитӀана республикаялъул терроризмалде данде хӀалтӀи гьабиялъул комиссиялъул данделъи. Республикаялъул гӀадлу-низам цӀуниялъул органаз ахираб заманалда гьарурал хасал операциябазул хӀасилалдаян лъазабуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас, гъачагъазул къукъаялъе цӀикӀкӀарал камиял ккезаруна. Гьедин букӀаниги, хадубккунги Дагъистаналъе терроризмалъул ва экстремизмалъул хӀинкъи кӀвар цӀикӀкӀараб масъалалъун хутӀула. Данделъиялда хал гьабуна хадубккунги халкъалъе хӀинкъи гьечӀолъи букӀинабиялъе, миллатазда гьоркьоб лъаби щула гьариялъе тӀадеги тадбиразул суал. Хадув кӀалъазе вахъарав Владимир Назаровас бицана гӀагараб заманалда Россиялъул Федерациялъул чияда бараблъи гьечӀолъи цӀуниялъе, миллатазда гьоркьосел дандечӀел лъугӀизариялъул хӀинкъи гьечӀолъиялъул Советалъул гӀатӀидаб оперативияб данделъиялде хӀадурулаго, президент Владимир Путинил бихьизабиялда рекъон Дагъистаналде гьабулеб сапар бугилан. Россиялъул хӀинкъи гьечӀолъиялъул Советалъул секретарасул заместителяс лъикӀаб къимат кьуна экстремизмалда ва терроризмалде данде Дагъистаналъул гӀадлу-низам цӀуниялъул хӀалтӀухъабаз гьабулеб хӀаракаталъе. Гьелъул хӀасилалда ахираб лъабго соналда жаниб регионалда кӀиго нухалъ дагьлъана терроризмалда рухьарал такъсирал. Гьедин букӀаниги, республикаялда хӀалтӀулел руго гъачагъазул кумекчагӀи малъичӀого анцӀ-анцӀ къукъаби. Араб соналда гьез терроризмалъул 170 такъсир гьабун буго. Северияб Кавказалъул территориялда гьарурал такъсиразул 82 процент Дагъистаналде тӀаде ккола. Хасго цӀикӀкӀараб хӀинкъи буго хвел тӀаде босарал террористазул. Араб соналъул ахиралда Волгоградалда гьабураб кӀиябго теракталъул лъалкӀги Дагъистаналде бачӀанаян абуна хадубги Владимир Назаровас. Гьесго Дагъистаналъул общественность ахӀана республикаялъул гӀадлу-низам цӀуниялъул хӀалтӀухъабазе кумекалъе. ГӀицӀго цадахъаб къуваталдалъун кӀвезе буго нилъеда терроризмалдаса бергьине. ТӀобитӀана Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул Президиумалъул данделъи. Гьелъ гьоркьоб лъуна Халкъияб Собраниялъул иргадулаб 34-абилеб сессия ахӀиялъул суал. ХӀукму гьабуна 27-абилеб февралалда ахӀизе. Президиумалъ тасдикъ гьабуна сессиялъул хӀалтӀул низамги. Парламенталъулаб иргадулаб данделъиялда хал гьабизе буго 15-гӀанасеб суал. Гьезул цӀикӀкӀарасел ккола республикаялъул законазул проектал. Гьале цойги лъикӀаб хабар. МахӀачхъалаялде щвана «Дагъавтодор» пачалихъияб предприятиялъе нухмалъулев Загьид Хочбаровасул хӀаракаталдалъун Сумма къукъаялъ Дагъистаналъе босараб хъил тӀолеб лъабго заводалъул цояб. Гьелъул щибалъул къуват бахуна сордо-къоялда жаниб 1537 тонна нухазда тӀолеб хъил хӀадурлъиялда. ХутӀараб кӀиябго завод МахӀачхъалаялде щвезе буго февраль моцӀалъул ахиралде. Гьеб киналъго рес кьезе буго цӀияб технологиялда рекъон Дагъистаналъул нухал цӀи гьарун къачӀазе. Сумма къукъаялъ лъазабуна гьелъие инвестициябазул 700 миллион гъурущ кьезе. Араб соналъул сентябралда МахӀачхъалаялда хӀалтӀизе лъугьана сордо-къоялда жаниб 3840 тонна асфальталъул хӀадурулеб цӀияб заводги. Гьелдаго аскӀоб эхетана 2000 тонна битумалъул цӀунулеб цойги завод. Гьебго Сумма къукъаялъ Дагъистаналъе босун буго Германиялъул нухазда хӀалтӀулеб цӀияб техникаги. Гьеб ккола республикаялда Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул кӀвар цӀикӀкӀараб 10 проекталъул цояб гӀумруялда бахъинабиялъе лъикӀаб гъоркьлъеллъун. ЦӀияб заводалъул кьучӀалда гӀагараб заманалда хӀалтӀизе байбихьизе буго нухал гьариялъул ва лъеялъул кластералги. Гьезул кӀигояб букӀине буго мугӀрузул районазда, цояб республикаялъул югалъул рахъалда. ГьоцӀалъ ГЭС балеб бакӀалда байбихьана станциялъул тӀоцебесеб гидроагрегаталъул чарх данде базе. Гьелда тӀад Каспиялъул «Спецгидроэлектромонтаж» ООО-ялъул 30-гӀанасев махщелчи хӀалтӀулев вуго. Хадубккунги ГЭСалъул сангар борхулеб буго. Жакъа гьеб бахуна 30 метралде, щибаб моцӀалъ гьеб 4-6 метралъ борхула. КватӀичӀого хӀанчӀазул чӀичӀиялъ лъазабизе буго хурухъанас поруц рукь къватӀибе бахъизе мех щванилан. Исанасеб ихдалил рекьиялъе хурухъабазе 6000 тонна хьоназул хӀажалъула. 1000 тонна цӀоросрулъил, 100 тонна семечкадул, 400 тонна гӀемер соназул хурдузул, 520 тонна овощазул культурабазул, 50, 70000 тонна картошкадул, хӀадурал хьоназул къадарин абуни, 90-40 процент гурони гьечӀо. Мадугьалихъ ругел регионазда цӀияб сон щвелалдего хӀажатал хьонал тӀалаб гьарун хӀадурун рукӀуна. Цере арал соназго гӀадин, исанаги гьел республика бахун къватӀисан тӀалаб гьабизе ккезе руго. Щай бегьуларел къиматал хьонал нилъерго ракьалда, нилъерго тӀабигӀаталда рекъон Дагъистаналда хӀадуризе? Гьеб буго жакъа лъицаниги жаваб кьолареб суал. Цере машгьурал рукӀарал «Беларусь» тракторал «Дагъагроснаб» акционерияб обществоялда торговый МТС «Ставрополь» ООО-ялдаги гьоркьоб бугеб дилерлъиялъул къотӀи-къаялда рекъон Дагъистаналъул хурухъабазеги щвезе бегьула. ЦӀияб гьеб техника лъун буго Манасалда «Дагъагроснаб» акционерияб обществоялъул выставкаялда. Рес буго рехси гьабулеб техника лизингалъул кумекалдалъун бичун босизе. ГӀабдусамад ХӀамидовас тӀобитӀараб республикаялъул хӀукуматалъул иргадулаб данделъиялда Дагъистаналъул росдал-магӀишаталъул ва кванил нигӀматазул министр Билал Билаловас ва республикаялъул печаталъул ва информациялъул министр Азнаур Аджиевас бицана хӀукуматалъул иргадулаб данделъиялда гьоркьор лъезе ругел суалазул. Гьединго данделъиялда кӀалъана Дагъистаналъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул экспертизазул ва проектазул суалазул управлениялъул начальник ХӀажи Султанов, республикаялъул экономикаялъул ва территория цебетӀеялъул министрасул тӀоцесей заместитель Сакинат Малаева, республикаялъул бухьеналъул ва телекоммуникациялъул министрасул заместитель Юсуп МаламухӀамадов. Данделъиялъул хӀасилал гьаруна ва нухмалъулезе тӀадкъаял кьуна Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас. Дагъистаналъул экономика ва территория цебетӀезабиялъул министр Раюдин Юсупов гӀахьаллъулев вуго Парижалда унеб шагьарал социалияб рахъалъ церетӀезариялъул цебетӀураб хӀалбихьи лъазабулеб халкъазда гьоркьосеб данделъиялда. Гьелъул гӀуцӀарухъабилъун ккола Россиялъул Федерациялъул регионал церетӀеялъул министерство ва Франциялъул мэразул ассоциация. ТӀадаб медицинаялъул страхованиялъул территориалияб фондалда гьоркьоб лъуна республикаялда ругел жалго бетӀергьанал медицинаялъул организациязул хӀалтӀул суал. Гьелда цебе хал гьабуна Дербент, Избербаш шагьаразда, Хайдакь районалъул центр Маджалисалда, Гъаякент районалъул Первомайское росулъ ругел хасаб бетӀергьанлъиялъул медицинаялъул гӀуцӀабаз халкъалъе медицинаялъул хъулухъ гӀуцӀун бугеб куцалъул. Гьеб тадбир тӀобитӀиялъе гӀиллалъун ккана МахӀачхъалаялда ва цогидалги шагьаразда, гьединго цо-цо районазда халкъалъе медицинаялъул хъулухъ гьабиялъул жалго бетӀергьанал организациязда хӀалтӀи букӀине кколеб куцалда гӀуцӀун гьечӀолъиялда бан захӀматчагӀаз рачӀарал гӀарзабазда бан. Дагъистаналъул гӀорхъолъа рорчӀарал ишазул министерствоялъул баяназда рекъон, гьанжеялдаса нахъе киналго поездазда пассажиразул хӀинкъи гьечӀолъи полициялъул хӀалтӀухъабаз цӀунизе буго. Россиялъул Федерациялъул МВД-ялъги Россиялъул транспорталъул министерстволъги кӀиябго рахъалъул гьединаб буюрухъ тӀубазабизе хӀадурлъи гьабун буго. Араб гьатӀан къоялъ Гъуниб районалъул централда тӀобитӀана бакӀалъул администрациялъул бетӀер болжал щвелалдего вищи. Байбихьуда гьеб хъулухъалде микьго кандидат вукӀана. Цонигиясе избирателязул хӀажатал гьаркьалги щвечӀого, рищиял нахъ тӀамуна. Избирателязул бищунго цӀикӀкӀарал гьаркьал щварав Мурад Дибиров ва Султанбек Махаев кӀиабилеб туралде рорчӀун рукӀана. Избирателязул 23 процент гьаркьазулги щун, администрациялъул бетӀерлъуде вачӀана Мурад Дибиров. Спорталъул батӀи-батӀиял къецал гурелги, Сочиялда унел руго рикӀкӀен гӀемерал культураялъул программабиги. Гьал къояздайин абуни, Сочиялъул паркалда букӀана Севераб Кавказалъул федералияб округалъул цолъизабураб стендалда Дагъистан Республикаялъул культураялъулгун тарихалъул ва цӀияб инвестициялъул технологиялдаса пайдаги босун, туризм цебетӀезабиялъе ругел ресазул бицунеб презентация. Гьелъул хӀакъалъулъ гьадинаб гара-чӀвари ккана Россиялъул гӀелмабазул академиялъул Дагъистаналъул гӀелмияб централъул кӀудияв гӀелмияв хӀалтӀухъан, тарихиял гӀелмабазул доктор, этнограф МухӀаммадхан МухӀаммадовасулгун ва Россиялъул халкъияв художник ХӀамзат ГъазимухӀаммадовасулгун. Экспозиция буго Северо-Кавказский федеральный округалъул. Гьеб алда батӀи-батӀиял стендал руго. Дагъистаналъул, Карачаево-Черкесия, Осетия, Чечня, Ингушетия, Ставропольский край. Цинги жодор-жодор культураялъул къоял руго рихьизарун. Цонги церекъадги Дагъистаналъул къоял рукӀана. Гьениб цинги ансамбль «Лезгинка», цинги нилъерго национальная кухня абаалда, экспозициялъул бетӀерлъи гьавулев ХӀамзат ГъазимухӀаммадов. Дида цадахъ студентал чагӀиги ругоха, гьеб нилъерго стендалъул гьебаалда ансадерил, цинги кубачиязул макетал гьарун руго, подзорный трубаби жал. БукӀин кколеб къадаралда гьабиецинго. Гьанже гъол цоял округазе данбан Северо-Кавказский округги. Кутакалда гӀаламат интересги кьолеб буго, щайгурелъул жиб-жиб къоялъ концерталги бихьизе цебелъул гьезан интересный ругоха. Гьелъ аскӀор рачӀула гьикъула, 10-ялдаса радал къаси сагӀат 11 тӀубазегӀан халкъалъул гьанив хьвадулел руго гьал экспозициялазда. Гьанже азарго батӀияб суал бакӀула гьезул, гьев аскӀов вачӀарав чияс нижеца бецин къай жавабалги кьола. Бугеб бицулха нилъерго Дагъистаналъул гӀамал-хасияталъул, тӀабигӀаталъул, туризмалъе ругел ресазул, 2000 сон Дербенталъул бугин бугеб праздникалъул. Газимагомедов ХӀамзатцаги нилъер народный художник России. Гьеб бакӀалда дунги вуха этнограф, амма гьанигелъул жо лъалев чин абун. Цадахъ цинги министр культурги вана, гьанив соналде щвезегӀан, цинги замминистра по туризму, гьединал чагӀиги руго гьанир. Сон гуро церекъад Россиялъул президент Владимир Владимирович Путинги ваккана балагьана гьаб Северо-Кавказский округалъул экспозициялде, нилъер бугезулги, цинги ингушазулги жоги. Гьедин батӀи-батӀиял медалистал вачӀуна, олимпиадалда бергьарал. Цинги гьаб Олимпийский парк, паркинал кӀудияб бакӀ буго гьаб, пальмабиги, цинги сверухъ, цинги батӀи-батӀиял сценабиги, гьаниб концертный программа буго къойил, цинги радалги къасиги занкӀан халкъалъе цӀун буго гьаб бакӀ, культураяб рахъ буго ниж гӀахьаллъулеб. Олимпийский парк абулеб комплексалда руго ниж. Гьанже цо-цо заман-заманалда рескар мехалъ соревнованиябаздеги балагьизеги унаха ниж, то есть цо хисун гьедин. Кинал къецазухъ балагьизе щвара дуе, масала, МухӀаммадхан? Санный спорталъул цинги гъоз прыжки с трамплина, гьаниб курал хӀалуцараб хӀал буго, гӀадамал рачӀунаго унаго, рачӀунаго унаго, гьадин бицизеги нилъерго экспозицияги, нилъерго культураги гъоб букӀин кколеб къагӀидаги гъоб гӀадамазда лъан букӀине. Гьанир къваригӀел руго бокьа-бокьараб мехалъ. Нилъее бокьухъ кколеб гьечӀо. Гьанже жеги цо кӀиго лъабгониги соревнованиябазде щванани бокьиланха. ХӀамзат, дуда аскӀов вугищ гьабсагӀат? ХӀамзат вугьинасха. Гьанже кутакалда хӀадурлъан буго щай гӀадамаца Олимпийские игры гуронаниги, Олимпийские игры обслуживать гьаризе, цинги рачӀарал чагӀазда бихьизабизе регион, хасго Северо-Кавказский федеральный округ. Кин регион, 23 регион буган представить гьабунха, регионы России абун. Щибаб регионалъул цинги экономика, культура, традиции, кинабго балда, гьалажани, адабият кинаб бихьизе гуро гьалажани буго. Гьелдаго цадахъ гьанжеси буго развитие, цӀияб технология, цӀияб мечу техника, ва батӀида къайдала жаниб, цинги кинаб формалда хадуб развивать бихьизе, цебе тӀезабизе бугеб. Цинги кинаб къайдада буго гьалажани жакъасеб ахӀвал-хӀал. Гьаниб кутакалда цинги гьединан представить гьабун буго, хасго цӀикӀкӀараб кӀвар кьолеб буго туризмалда, халкъиял промыслалазда, халкъиял цинги ретӀелалда. Цинги хасго цӀикӀкӀарасеб гьалажани, цинги гӀадамазул цинги бербалай буго гьалажани, нилъер Северо-Кавказ федеральный округалде, хасго цинги Дагъистаналъул цинги экспозициялде, халкъиял промыслалазул, халкъиял махщелчагӀазул. Гьезие бихьизабулеб буго гьаниб цинги кубачиязул, гьасадерил, гьоцӀдерил, цинги гьел балхъадерил, сулевкенталъул гьезул хӀалтӀаби, гьеб гьабулеб къагӀида бихьизабулеб буго гьабилазе, хасго цӀикӀкӀараб цинги букӀунеб гӀадамазул гӀемерлъиялъул цинги цӀе гьечӀоха, кидаго рачӀунел, инел. Ахир гьалажани цинги гьеб стенд киналъул гӀемерал цинги къватӀир пачалихъалъ гӀадамал руго рачӀунел, гьезие хасаб къайдалъ жаниб гьеб буссинабизе, английский мацӀалде, гӀараб мацӀалде, цоги-цоги батӀи мацӀалде, гӀемерал мацӀал лъалев МухӀаммадханов МухӀаммадхан, кутакалда мухӀканго, султӀей щун гьединаб презентация гьабуна. 140-абилеб централда гьаниб машгьураб лезгинка цебе бахъун, лъикӀабщинаб жо бихьизе гьолеб бугоха. Кутакалда разиго руго рачӀарал чагӀи, миллатазул адабият лъалев, гьев МухӀаммадхан, МухӀаммадхан МухӀаммадович вуго нижер цадахъ. Динал берцин ин буго хасалда жаниб, берцинал информация кьолеб буго Исакиеве, цинги РИА Дагестаналде, цинги гьитӀинаб сайтазде, электронный почталде. Гьаб олимпиада лъугӀизегӀан, гьеб программагун, церахъингун, 24, 25-зегӀан, олимпиада къазегӀан ниж ругоха хасалда жаниб. Гьединго гьез хадуб ниж хӀадурлъулел руго, къаси бачӀун олимпиадалде, цин паралимпиада буго гьениб 10 къо. Нижеги тӀадруссин ккола, гьебго къайдалда жан, гьебго даражаялда, халкъалда бихьизабизеги, дида бугеб ресалдасан пайдаги босизе. ГӀадамал кколеб ракӀалда гьаб цинги хасалил олимпиада ин. Гьаниб кинабго, кинаб регионалъ, гьаниб кинаб культурный централъ, гьаб бакӀалда гьабун бугеб жо бихьизабуна жани, гӀадан божулареб хӀалалда жани буго, хасалда жани гьедин программа буго гӀунцӀун. Гьаниб цӀияб шагьар бан бугоха, гьаб телевизор бихьулеб хӀалалда жани, гьебгощинаб соревнование гьаризеги, гьаниб къокъа заманалда жани, 6 соналда жани гьабизе кканани, жо бихьун гуронани, чи божулареб хӀал буго гьаниб, гьединан берцин ин буго хасалда жани. Бихьарали бал рукӀанаги ругони цинги, гьадинго болельщикал хӀисаб рачӀарал ругони, гьадинго рачӀарал гьанир рукӀарал, гьанирщиги ругони, Дагъистаналъ чагӀиха. КъватӀиса пачалихъас гьалбадерица кинаб интерес гьабулеб буго, хасго бакъ-бакъул пачалихъазул журналисталги ратилиянил, кинаб интерес гьабулеб буго Дагъистаналъул? Дагъистаналдехун хӀакъикъаталда гӀадамазул пикру хисулеб буго нижер рихьа заманалда жани. Нижер савлиго бихьа заманалда жани, гьеб жо букӀине гьединайилан ккараб хӀалалда жани, нижер рагӀулеб батӀи бугел, бихьулеб батӀи бугилан абун. Гьединан информационный стендал руго гьанир, буго хӀакъикъат бихьизабизеха. Цинги хӀакъикъат хӀалалда жани, гьанив цин Кубачазул устарас, цинги гьединго Сулейкенталъул устадерил, кинаб къайдалда жани, цин цӀунун бугел нилъер адабият, гьеб кинаб жо гьединан хӀакъикъат бихьизабулеб, цинги гьезие сувенирал кьолеб, цинги гьабур къайдалда, цинги гьедин цӀикӀкӀараб, цинги бихьизабураб, цинги тӀахьал ругони, цинги Дагъистан хӀалалъул риччарал, нилъер халкъие цере цӀунун рукӀараб ретӀелалда, кинас гӀажаиблъун буго хасалда жани, кутакалда цинги берцин ин буго хасалда жани, хас вугеб жо кьела, гьанир гӀахьаллъизе рачӀарал, ретӀел къарал чагӀаз, гьез кутакалда радал 10-ялдаса къасе сагӀат 11 щвезегӀан, гьеб бакӀалъа кьуричӀого, цинги гьединан къабул гьарулевха рачӀарщинал гьалбал. Пачалихъалъ рачӀарщинал чагӀи делегация гьанир рачӀунха, цинги гьанир щвечӀев чи тункичӀев чи, нижер гьанир стендал тункичӀев чи къанагӀат ватилин ккола, гьедигӀанцин гӀемерачи руха рачӀун инилха. Нилъер устарзаби ругищ гьенив гьабулеб куц бихьизе? Кубачазул устар Гасанов ГӀабдулла Яхъяевич ин, вас вуго лъикӀав, вас вуго цинги вилер, цинги гьединго дица бихьизе гьуназда, цинги нилъер асадил къагӀида, асадил тӀагӀел гьабулеб къагӀида, байбихьудаса лъугӀизегӀан гьез гьабулеб куцалъул. Гьединго гьанив Сулейкенталъул, цинги гъоб шагӀир къай гьабулев, шагӀир тӀагӀел гьабулев вас вуго, гьего хӀалалда жани гьеб бихьизабулев. Бихьизабулев гъоб гъулде буго свистун цӀикӀкӀараб азул гӀажаиблъи, гьабулеб къайдалда. Боржулар гъола, цинги даже асадил гьадинго сурат бахъазабулин абун рукӀунани жал, цинги жидер лъаларел гьединан гьабулев вукӀин. ХӀакъикъаталда, гьанир сверун ракӀарун, нижеда сверухъан ниж рихьулар хӀал букӀун гьани, цо гӀемер гӀадамал ракӀарай сверун. РакӀалде щвеялъе сувенирал росулеб гьединаб рес бугищ доба? Дие сагӀат жани цӀар ракӀалде чӀо, фигурный катаниялъул гьаниб берарал, цин пара, кӀиго рачӀун рукӀана нижеца гьезие кьун сайигъатал. Цинги нижеца гьанир цинги гьел делегациялъ рачӀарал, цинги гъозехун адаб гьабичӀого нахъ ричӀарал чагӀи цони ккечӀоха, цинги нижеца гьединан берцинго ихиги гьединан нижер хӀадурлъи букӀана. Нагагьлъун гьев нилъер Россиялъул президент Путин вачӀун вукӀарани, исеги хӀадур вукӀана, аскӀов вачӀун вукӀарани, нижер аскӀов вачӀин рес букӀинчӀо, щайгурелъул программалги, регламенталги къон, цинги гьадин балагьи гуронаниха, нижер гьединго исеги бон гьединан хӀадурун, цинги ниж кутакалда хӀадур бучӀун вукӀана, кинаб жоялъул берцинго тӀувитӀизе. Дагъистан рагӀул къайдалда жани гурин, бихьул къайдалда жани берцинго букӀиналъе, нижеца квербакъи гьабулевха, сагӀат жани руго чагӀаз киназего, берцинго ин буго сагӀат жани. Баркала ХӀамзатги МухӀаммадханги. Футболалъул цӀияб сезоналде Испаниялда хӀадуриялдаса тӀадбуссун бачӀана Дагъистаналъул футболалъул «Анжи» команда. Европаялъул лигаялъул чемпионаталда хӀалелде цебе метер гьеб хӀазе ккола Бельгиялъул «Генком» командагун. Хьаргаби райцентралда КӀикӀуниса ГӀусманил цӀаралда бугеб спортивияб кӀалгӀаялда букӀана Дагъистаналъул «ХӀажимурад» командаялдаги Украиналъул жубараб ТӀабгӀиялъул командаялдаги гьоркьосеб дандчӀвай. Гьелъул гӀахьалчагӀазе салам кьуна районалъул муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀер Рамазан Малачиловас. ХӀалуцараб дандчӀваялдаса хадуб бергьенлъи босана Дагъистаналъул спортсменаз. Турциялдаса машгьурав речӀчӀухъан Яшар Дугу ракӀалде щвезавиялъул халкъазда гьоркьосеб турниралда Дагъистаналдаса ГӀабдурашид Садулаевас 10-0 хӀисабгун къезавуна Америкаялъул Цолъарал Штатаздаса къуватав Фил Кедис. Гьеб дандчӀваялда цебе Дагъистаналдаса речӀчӀухъанас гьединго къезаруна гьебго Америкаялдаса, Турциялдаса, Ираналдаса цӀар рагӀарал речӀчӀухъабиги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Жакъасел цӀиял харбал.